yang membawa anak-anak kecil, jadi pastikan keselamatan anak-anak anda. Sentiasa perhatikan di mana mereka berdiri, di mana mereka bermain. Jadi kita tidak mahu sesuatu yang tidak diingini berlaku. Jadi inilah kemeriahan Regata Kelakar 2025. Kita masih lagi menunggu syarat di mana mereka masih lagi memeriksa ke semua perahu-perahu yang terlibat dalam acara Sakai 20 Saringan A ini, dan selepas itu akan dilepaskan pada bila-bila masa sekali lagi untuk acara Sakai 20 Saringan A yang merupakan acara yang ketiga bagi Regata Kelakar 2025. Di mana air yang cukup tenang, inilah yang memberikan semangat kepada pegayuh-pegayuh ini untuk memastikan mereka meluncur di hadapan. Adakah di permulaan ini mereka akan meluncur terus ke hadapan, meninggalkan saingan-saingan yang lain bagi menentukan kedudukan mereka berada di tempat pertama, kedua, ketiga dan juga keempat. Namun belum dapat kita pastikan di permulaan, memandangkan ada satu tempat yang perlu mereka harungi, yaitu di Lubuk Saga. Disitulah tempat mereka akan mengubah kedudukan. Apabila mereka melepasi Lubuk Saga itu, mereka akan menukar haluan ke sebelah kiri bagi memendekkan jarak dan mengurangkan halangan. Baiklah, sama-sama kita saksikan untuk Sakai 20 Saringan A ini yang baru saja dilepaskan untuk acara ini, dan mereka ini masih lagi berada di kelompok yang agak besar, cuba untuk meloloskan diri agar mereka meletakkan tempat mereka di tempat pertama dan juga tempat yang kedua. Karena namun apa yang menjadi tumpuan ketika ini ada dua buah perahu yang meluncur di hadapan, yaitu perahu 49, yaitu Landas Azam Kasihnya Urisan 2, dan juga perahu 53, yaitu Jaya Puteri Krian N39 Krian yang meluncur di hadapan. Namun belum dapat kita pastikan mereka ini mengekalkan kedudukan mereka, memandangkan jarak yang masih jauh dan juga halangan di Lubuk Saga itu nanti yang akan menjadi penentuan mereka untuk menetapkan diri mereka berada di tempat pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Namun kalau kita lihat melepasi 200 meter, berada di hadapan 49, Landas Azam Kasihnya Urisan 2 berada di hadapan, diikuti rapat oleh 3 buah perahu di belakang, yaitu perahu 31 Lanun Dinaracun yang kini sedikit hadapan berada di kedudukan yang kedua, diikuti rapat oleh 16 Cahaya Lantasih di tempat yang ketiga. Manakala ada persaingan di tempat keempat dan juga tempat yang kelima di antara Cahaya Puteri Krian dan juga perahu 33, yaitu Sike Team yang berada di kedudukan keempat dan juga kelima. Namun agak jauh meninggalkan perahu-perahu yang lain, yaitu 49 Landas Azam Kasihnya Urisan 2 sudah pun menunjukkan belang mereka untuk acara Sakai 20 Saringan A ini, di mana mereka yang terlebih dahulu akan melepasi Lubuk Saga bagi mereka menukar haluan ke sebelah kiri bagi memendekkan jarak dan juga meluncur laju ke keadaan penama. Jadi sama-sama kita saksikan pertembungan ini. Inilah halangan yang harus mereka tempuhi, manakala berada di kelompok yang agak besar. Ini agak sukar untuk mereka meloloskan diri di Lubuk Saga ini. Namun strategi yang disusun atur pasti akan membuahkan hasil apabila mereka telah pun melepasi Lubuk Saga. Itulah acara pecut akan berlangsung untuk saat-saat akhir bagi penentuan di adan penamat itu nanti. Dan di mana bot populasi betul-betul berada di belakang ke semua perahu-perahu. Manakala kami harus memberikan laluan, tidak mengganggu agar gelombang perahu bot populasi ini tidak mengganggu perahu-perahu yang bertanding dalam acara Sakai 20 Saringan A. InsyaAllah tempat ini kita akan dapat berikan gambaran yang lebih jelas kedudukan. Namun anda yang menyaksikan di page YB Muhammad Binduri sudah pasti sudah tahu terlibat di tempat pertama, kedua juga tempat yang ketiga bagi acara Sakai 20 Saringan A ini. Jadi agak selesa, ada kelompok yang berada di hadapan, ada 3 buah perahu. Kalau kita lihat daripada pandangan jauh populasi ini, ada 3 buah perahu yang bersaing untuk penentuan di tempat pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Mungkin anda yang berada di sekitar Sungai Krian ini dengan sorakan, anda yang memberikan sokongan kepada 3 buah perahu yang berada di hadapan. Perebutan slot ke cara akhir yang akan berlangsung esok untuk Sakai 20 akhir yang akan berlangsung esok.
Itulah penentuan di tempat pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Kalau kita lihat ada lebih kurang 3 buah perahu yang berada di hadapan, ketika ini agak jauh meninggalkan pesaing-pesaingnya yang berada di belakang. Kalau kita lihat masih lagi berada di hadapan kalau melihat daripada perahu yang digunakan. Landas Azam Kasihnya Warisan masih berada di hadapan. Diikuti rapat oleh perahu yang menggunakan plate nombor 16 Cahaya Lang Tasik dan juga perahu yang menggunakan plate nombor 31 Lanun Dinaracut yang berada di tempat yang ketiga ketika ini. Ini yang saya berkatakan, apabila mereka telah pun menukar haluan ke sebelah kiri, pastinya akan berubah kedudukan. Di mana 49 Landas Azam Kasihnya Warisan 2 agak jauh meninggalkan pesaingnya di belakang. Dan harus kita berikan tumpuan kepada 2 buah perahu penentuan di tempat kedua dan tempat ketiga. Di antara 16 Cahaya Lang Tasik dan juga 31 yaitu Lanun Dinaracut. Masih lagi seiring perjalanan mereka menuju ke arah penamat. Jadi inilah pertandingan yang cukup hebat yang dapat kita saksikan. Pertemuan yang cukup menarik di mana mereka seiring ketika ini tukar untuk kita pastikan di pot penggelas ini siapakah yang berada di tempat kedua dan juga tempat yang ketiga. Namun sudah pasti yang berada di hadapan sudah pasti kita ketahui 49 Landas Azam Kasihnya Warisan 2 berada di hadapan. Namun cuba untuk melakukan gerakan, ada 2 buah perahu di belakang, tinggal jarak lebih kurang 40 meter untuk mereka menamatkan acara ini. Namun sukar untuk dipastikan di mana kedua-dua perahu ini seiring. 31 Lanun Dinaracut dan juga perahu 16 yang meluncur laju untuk meletakkan mereka tempat kedua dan juga tempat ketiga. Rasa-rasanya hanya foto finish yang dapat menentukan kedudukan mereka ini. Namun kalau kita lihat 16 perahu 16 yaitu Cahaya Lang Tasik berada di kedudukan yang kedua, diikuti Lanun Dinaracut yang berada di kedudukan yang ketiga. Itu antara keputusan tidak rasmi.